Чӑваш президиумӗн ӗҫ тӑвакан исполкомӗ йышӑнӑвӗпе 1922 ҫулхи авӑн уйӑхӗн 2-мӗшӗнче регионта Чӑваш Республикин адвокатсен коллегине туса хунӑ. 2002 ҫулта вара Чӑваш Республикин адвокатурине йӗркеленӗ. Шӑп 100 ҫул ҫак тытӑм граждансен юридици вӑйӗнчи тытӑмсен прависемпе интересӗсене хӳтӗлес енӗпе ӗҫлет. Паян вӗсем хӑйсен професси уявне паллӑ турӗҫ. Уявра Чӑваш Республикин адвокат палатине туса хунӑранпа 20 ҫул ҫитни те паллӑ турӗҫ. Александр Павлов ҫынсен прависемпе ирӗкӗсене, патшалӑх интересӗсене тивӗҫтерессине чылай ҫул тимлӗ сӑнаса тӑрать. Тӳрӗ кӑмӑлпа тӑрӑшнӑшӑн ӑна тата ытти ӗҫченсене хисеп хучӗсемпе тата парнесемпе чысларӗҫ. Эпир ҫӗнӗ майсемпе, ҫӗнӗ технологисемпе ӗҫлеме тӑрӑшатпӑр. Пирӗн палата пӗчӗккӗ пулсассӑн та, но пирӗн пӗрлешлӗхӗ питӗ вӑйлӑ. Эпир пирӗн республикӑра халь пурӗ пӗрле, наверное, 300 хӗрӗх адвокат. Ҫав пирӗн халӑха бесплатно юридический пулӑшу парасси пирки пирӗн нумай ӗҫлетпӗр эпир. Ҫав енчен пирӗн адвокатсем питӗ тӑрӑшаҫҫӗ. Вӑл енӗпе те эпир каллах Раҫҫей Федераци каллах малти вырӑнче пыратпӑр. Хальхи вӑхӑтра адвокат палатин тытӑмӗнче адвокатсен 32 коллегийӗ, пӗр бюро, 73 кабинет ӗҫлет. Чӑваш Енре пурӑнакансене социаллӑ пӗлтерӗшлӗ пулӑшу парас тӗлӗшпе 106 адвокат тӑрӑшать. Вӗсен патшалӑхӑн тӳлевсӗр юридици пулӑшӑвӗн программине хутшӑнаҫҫӗ. Республикӑри нумай функциллӗ вунӑ центрта социаллӑ хӳтлӗх пайӗсенче ҫынсене йышӑнаҫҫӗ. Регион пуҫлӑхӗ Олег Николаев адвокат палатинче тӑрӑшакансене малашне те саккунлӑхпа тӗрӗслӗхе тӗпе хурса ӗҫлеме ҫирӗп вӑй-хал сунчӗ. Эрне кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Георгий Кривошеин.